Hakha khuahlun ah 2015 min cimh hnu in cinthlakmi an ṭha deuh i dum tuahtu hna nih kum khat ah sing 20 leng an hmuhnak cang tiah thawng kan theih. Hi dum tuahmi ah a tam deuh cu anṭam, kawpi hlum, khianchinti, bomdok, khachuan le a dangdang pawl zong thlai an tuh. Atu ka tim ni ka fala kawpihlum la khayan chinti ha nan nan ha kailan ha phun phun kan cing ko sado pe te hna kan cin. Ka cin ciam hi kum thong ni kum 15 khan kan rawk i kum thong ni kum 16 ah khan ting 20 le ting 5 hrawng ka mu. Tu kum thong ni kum 17 hi ting 20 hrawng ka hmu i tu kum thong ni kum 18 hi cu ting 3 hrawng kan hmu ri a nai ri lo a thok ka si ri. A cim hlan ah khan vawlei kha khareu tuk a cim hnu khan mah le mah kak i a tha deuh te kan ruah cio dih ko kan zapi te cingmi paoh. A biapi in that deuh a zei thlaici kan cinmi paoh hi kan rawl hlan i kan rak cinmi dum i kan tuai kan cinmi kha a zei vai a kung khan hme tete tha lo i atu kan rawh hnu kan cinmi cu a kung zawn an ngan deuh hram zawn an ngan deuh hrimhrim an tha deuh hrimhrim ko. Mah nih a hnan ei dih. A kan ei piak hi kan thah in ruangah. Cual cin. A biapi ka tuahmi cu khian chin ti kawpi ma cun kailan kailan cu ka tuah i dih cang. Rungrul nih a thah dih ka hram kho lo. Cu atu hi khacia ka cin lio si. Khacia ma cu phun li ma cu ka tuah lio mi si. He a vun kah ti khan he a kakpi cu kan cim kan kan vun sar kan vun thlawh i makha kan mah nun pawcawmnak khi ca kan cawm bak ko mi hi kan ti hang te nih hin vai kan a tam bik ma thi hi rawh vei nak hin kan ma pawcawm tak le 20 vei hrawng cu kan hmuh ve ko. Kan ma pawcawmnak cu a tam khi kan hmu kho lo na khan 20 30 hi kan hmuh. Ai chim ah khin mu vai khe sin thil cu a ruh caan kha bu um i cun rungrul te pawl hin an kan ṭheh tuk ma cu si kan kap ngam lo tikah khin vai har ngai lei kai mi a tam bak ko. Atu lio chin lio na cun atu nan hal bantukin Kawl le tlung mi Falam mu lam kam khan thu an zei tin man khin ti hang kal hi a hlan bantuk khan kan hmu ti lo. Thil khi mu a man tuk ti lo kan ti lai cu Kawl lei mi a tam. Oh. Hakha khuachung ah tisik an hnah zuarmi hi a tam u cu Kawlrawn lei in a rak kaimi an si i Hakha chuak he a man aa khah lo caah Kawlrawn lei tisik an hnah hi tam bik a man. Kawlrawn lei in a phanmi tisik an hnah nakin Chin ramkulh chuak tisik an hnah hi a thaw deuh tiah Hakha khuahlun dum tuahtu hna nih an chim. Kailan le srope an ṭam. Macun hnasi pinah hin thawpat hi kung hnih hi va um. Macun kailan, srope, kawpi mah cu vial cu ka cinmi si ko. Atu hi nan nan mah vial cu kei ka cin khawhmi si. Hakha khualhun kan rawh hlan ah khan cun kum khat hin tingkulh fai deuh hrawng lengmang hin cu a lut ko. Asinain tein kan rawh hnu hin keimah ka dam lo ka ṭa dam lo ruangah a tlamtling ka ṭuan kho lo i ni kum kum cheu kum cheu hnu lawng khan ka ṭuan tikah khan kum cheu chungah cun tingkua hra cu ka hmuh ko lai. A sining cu aa khat ko tiin ka ruah kei cu keimah ka hmuh ning ahcun kan rak rawh hlan ah khan cun dum hi lo he dum he dum hi dum hnih hika chaklei hin ka tuah chih rih tikah khan kum khat in ting 20 ring lo lengmang lo lo thum kan ti le cute mah ah khan atu cu hika hmun lawng hi si tlamtling ka ṭuan khawh lo tikah khan atu January kum a dih ciami kha cu kum cheu lawng ka ṭuan tingkua hra ka hmuhmi cu a si. Cun kum cheu hnu in atu January le February cu thlakhat ah ting hnih fai deuh hi cu lut ko. A man hi aa khat lo Kawl lei ta a rak kaimi khi a fawi deuh. Kanmah hi man fak deuh in kan pek hna. Kanmah lei i a chuakmi a thaw deuh. Zeiruangah a thawt deuh ti cun a kihnak ram zong si ma cu pinah cun khi Kawl holh kan vun i hlam cun a la sat deuh te. A la sat deuh ruang khan an duh deuh. Punghman cun a man cio dih ko. Man lo taktak khin cun kan kirpi mi cu um lo. Hakha khuahlun a cimhnak hmun ah dum tuahtu hi minung 200 renglo an si i Hakha khuachung ah Kawlrawn lei tisik anhnah cah hau ti loin Hakha chuakmi tisik anhnah i zat ding in an i zuam cuahmah lio a si.